بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. خلق الإنسان علمه البيان. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. قرن أهل العلم مع أهل الإيمان في الرفعة والمنزلة. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه في الأميين يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وهو أمين الموحدين والسنة والقرآن، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أولي النهى والعرفان والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Далла хастам бу, иштта Дела ву иза, адам кхоьллина хилла волу. Адам кхоьллинчу Далла хастам бу. Адам кхолла а кхоьллина оцу Дала, оцу адамана нийсаниг довза а довзийтина, цунна Ӏама а дина оцу адамана. Оцу Далла хастам бо вай, шеца там боцчу хӀуманах цӀена ву и Дела, лекха а ву и Дела. Оцу Далла шукур до вай, тоба а дина, Деле доьрзу вай, Деле вайна гечдар доьху вай. Иштта Дела ву иза, Ӏилма долу наххий, ийман долу наххий даржехь цхьабосса бу аьлла, уьш цхьатера дӀанисбина хилла волу. Дала Къуръан чохь боху: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Дала и нах, ийман диллина хилла болу нах шух, шух ийман диллина хилла болу нах Дала ойу. Ийман диллина хилла болу нах ойу Дала, шуна юккъехь Ӏилма делла хилла болу нах даржанашкахь Дала ойу. Аьлла хилла волу, оцу Далла хастам бо вай шен Къуръан чохь, ийман диллина хилла болу нах, Ӏилма долуш хилла болу нах, уьш даржанашкахь ойуш хилла волчу Далла хастам бо вай. Цул тӀаьхьа вай тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна, иштта Дела ву иза ша цхьаъ хилла волу, шеца накъост воцуш. Вай тоьшалла до Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делан лай хиларца а, Делан элча хиларца а. Дала ваийтина иза. Дала ваийтина иза дешаза болчу нахе. Оцу нахана Ӏама а деш, и нах кхета а беш. Дала доссийна хилла долчу Къуръан санна, Дала доссийна хилла долу Къуръан дешаза болчу нахана Ӏама а деш, оцу Къуръан чохь йолу говзалла иза Ӏама а еш. Делера салам-маршалла хуьлда оцу Мухьаммад-пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан асхьабашна а Дела реза хуьлда. Таханлера вай хьехам ма дешарх лаьцна, Ӏилма Ӏамадарх лаьцна хир бу. Ӏилма бохург хӀун ду? Ӏилма бохург дерриг Къуръан Ӏамадар ду иза. Ӏилма бохург дешар, Ӏамадар ду. Къуръан Ӏамадар уггар хьалха Къуръан тӀера дӀадоладелла а долуш. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل, ахь ала: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ахь ала, хӀай пайхамар, хууш берш, ца хууш берш цхьабосса буй? Буй уьш, хууш берш, ца хууш берш цхьабосса буй аьлла хаттар дичи, цхьабосса бац боху маьӀна ду цуьнан. Юха ши аятехь Дала Къуръан чохь боху: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Дала ийман диллина хилла болу нах хьалаойу, Ӏилма делла хилла болу нах а даржанашкахь хьалаойу. Хьалха хьехамехь вай дуьйцу хезна вайна. Ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дешнийн бехкамашлахь уггар хьалха хилла болу бехкам бу: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаийла и Дела цхьаъ хилар. Дела цхьаъ хилар бусалба стагана хаа дезаш ду. И хаар бохуш долу хӀума чӀогӀа деза лерина, оцу хаар тӀедогӀуш Къуръан чохь дукха аяташ ду, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисашкахь дукха хьадисаш ду, Ӏеламнехан дукха дешнаш ду, дешаррий, Ӏамадаррий оцу тӀе нисвеш. Деша дезаш хиларрий, Ӏамадан дезаш хиларрий. Уггар хьалха пайхамарна тӀедоьссина хилла долу аят Къуръан чохь хӀун аят ду? ДӀадеша аьлла доьссина аят ду. Икъраъ, дӀадеша. Уггар хьалха доьссина долу аят дӀадеша аьлла ду. ТӀаккха бусалба стаг оцу дӀадешар тӀера волавала везаш ву, доьшуш, Ӏамош хила везаш ву бусалба стаг. «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хьуна хаийла и Дела цхьаъ хилар, хьайн къиношна гечдар дехалахь. Пайхамаре боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къамелехь билгал дина, дешна хилла болу нахий, уьш беза хилар, дешаза болчарал. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء». Дешна хилла волчу Ӏелам стагана Дала цунна гечдар доьху стигалнашкахь долчу хӀуманаша а, лаьттахь долчара а, дешна хилла волчу Ӏелам стагана гечдар доьху. ХӀурда чохь хилла долу чӀераша а, стигалнашкахь долчара а, оцу дешна волчунна Деле гечдар доьхуш, цунах къинхетам бар доьхуш хуьлуш ду. И дешар а, Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, говза дешнаш аьлла, Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна: «Ӏилма даьхнийла деза ду хьуна», аьлла цо. ХӀунда ду Ӏилма даьхнийла деза аьлла хаттар дичи, ахь Ӏилма Ӏама а дина, оцу Ӏилма Ӏамийна хьоьца Ӏилма делахь, оцу Ӏилмано хьо ларво хьуна боху. Даьхни ахь дуьненан даьхни гулдинехь, и дуьненан даьхни айхьа лардан дезаш хуьлу хьуна. И къастам бу Ӏилма долчунний, дуьненан даьхни долчунний. Ӏилмано хьо ларво, и Ӏилма ахь гулдахь. Даьхни ахь гулдахь, и даьхни хьайн лардан дезаш хуьлу хьан боху Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна. И Ӏилма Ӏамадар шина декъе ду. ХӀора бусалба стагана хаа дезаш важиб дерг ду цхьаъ. И муьлхар ду аьлча, важиб дерг муьлхар ду? Бусалба стагана хаа дезаш долу хӀуманаш, уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду? Шен Дела мила ву? Ша хьан кхоьллина ву? Ша Ӏибадат хьанна дан дезаш ду? Дала бахкийтинарш муьлш бу? Шен пайхамар мила ву? Йо, шен ламаз эцар, ламаз муха эца деза? Ламаз арканаш. Ламаз дар, ламаз дар арканаш, ламаз эцар арканаш. Закат даккхар, закат хьанна тӀехь ду, закат хьанна дӀадала дезаш ду? Марха кхабар, марха муха кхаба дезаш ду? маца кхаба дезаш ду хьаьжцӀа вахар. Иштта и хӀуманаш уггар хьалха бусулба стагана хаа дезаш, массо а бусулба стагана хаа дезаш ду и хӀуманаш. ШозлагӀа дерг, шозлагӀа долу дакъа, оцу Ӏилман шозлагӀа долу дакъа, хьуьлла бусулба дин кӀорге Ӏама а дина, Къуръан чохь, Къуръан аяташ, дерг Къуръан дага Ӏамийна, суннатехь дерг, дерг Ӏама а дина, фикъхӀ Ӏама а дина, бусулба динехь кӀорге Ӏилма Ӏамадар, иза массарна а тӀехь дац. Иза цхьана наха Ӏамадахь, цхьана юьртан охӀлано аьлча, цхьана шахьарахь болчу наха, шайна юккъехь цхьана къастана цхьана нахана хууш делахь, и Ӏилмангахь кӀоргвалар, оцу цхьана кӀезгачу наха Ӏамийча вукхарна тӀера долуш ду иза. Оцу цхьана кӀезгачу наха и Ӏама ца дахь, оцу массарна а къа ду. Оцу цхьана кӀезгачу наха шиъ велахь, кхоъ велахь, 10 велахь, уьш 20 велахь, цара Ӏамийча вукхарна тӀера долуш ду иза, Ӏилмангахь кӀоргвалар дуй. Ткъа цхьамма а ца Ӏамадахь, и берриг нах а оцу шахьарахь болу, оцу юьртахь болу и охӀла берриге Далла хьалха къилахь бу уьш, цара и Ӏама ца дахь. Ӏеламнаха боху, Ӏилма Ӏамош волчу стаганна цуьнгахь уггар хьалха хила дезаш дерг хьекъал ду боху. Ӏилма, бусулба динехь долу Ӏилма, дуьненан Ӏилма, дерриге Ӏилма, иза Ӏилма ду иза, иза Ӏамо дезаш ду. Уггар хьалха оцу Ӏилма Ӏамош волчунна и Ӏамадан хьекъал цуьнгахь делахь, Ӏамадан дезаш ду цо. ШозлагӀа, и Ӏилма Ӏемаш иза велахь, тӀаккха кхозлагӀа, и Ӏилма Ӏамадан кхетам цуьнгахь белахь, доьазлагӀа, Ӏилма Ӏамадан цуьнан лууш иза велахь, пхоьазлагӀа, и Ӏилма Ӏамо цуьнан таро елахь, йолхазлагӀнаг, и Ӏилма Ӏамо паргӀат велахь, ворхӀазлагӀнаг, цуьнгахь цхьа сингаттам боцуш я гӀайгӀа йоцуш, и Ӏилма Ӏамо и паргӀат велахь, уггар тӀаьхьарнаг, и Ӏилма Ӏамо цунна дӀахьеха стаг велахь, тӀаккха и Ӏилма Ӏамо дезаш ду. ТӀаккха пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Ӏукъбат ибн Ӏамир ал-Джухани бохучо, пайхамар асхьабех асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцинчу хьадисехь, цо дийцина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира аьлла: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن بالصفة، فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، كلنا يحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيتعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. Ӏукъба ибн Ӏамир бохучо боху, Дела реза хуьлда цунна. Шаьш дара боху Суффа олучу меттехь, иза Мединатехь цхьа меттиг ю-кх иза. Цу чохь долуш пайхамара шайна тӀевеара боху цо, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамара элира: «Шух мила ву хӀора дийнахьа Батхьан олучу метте а вахана, я Ӏакъикъ олучу метте а вахана, цигара хӀора дийнахь шишша йоккха, ерстан, тоьлла ши эмкал ялониг мила ву? Цхьа къадарца а ца ялош, я цхьаьнгара нуьцкъах яьккхина а ца ялош, я цхьа гергарло хадийна а ца ялош, хьанал новкъа цига а вахана, цигара ши эмкал ялониг мила ву аьлла. Хьан дезар дара шуна аьлла. ТӀаккха цо боху, шаьш элира: «ХӀай Делан элча, хӀокху тхуна хӀоранна а дезар дара, цига а дахана, тоьлла йоккха ши эмкал яло». ТӀаккха пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «Шух цхьаъ маьждиге а вахана, оцу маьждигехь шиъ Къуръан аят деша Ӏамийча, я ши Къуръан аят дешча, иза эций а вахана, ши эмкал ялаярал а ши аят Ӏамадар деза ду шуна», аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шина эмкалал а ши аят Къуръан тӀера Ӏамадар иза деза ду шуна. Кхо аят Къуръан тӀера Ӏамадар, иза а деза ду шуна, эцу метте а дахана, кхо эмкал ярал, хьаяларал цигара. Диъ аят Ӏамадар Къуръан тӀера иза деза ду шуна, оцу метте а дахана, йиъ эмкал аша ялаярал, ялаяр бохург ду, муха ду, хьанал новкъа, цхьаьнгара нуьцкъ яьккхина йоцуш, я тӀаккха хьарам новкъа яьккхина йоцуш, цӀенна иштта цигара хьаялаяр дуй. Цул сов мел дукха Къуръан аяташ аша Ӏамадахь а, оцу Къуръан аяташка хьаьжжина эмкалш оцарал а, и уьш ялаярал а, и Къуръан аяташ Ӏамадар деза ду шуна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта Ӏамадар деза лерина. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и хӀунда аьлла? И Ӏилма Ӏамадар цуьнга безам бахийта, и Ӏилма Ӏамадар деза хилар цуьнан далийна масал ду цо. Къуръан аятан цхьа аят эмкалца нийса хила ма ца Ӏа, эмкалал, дуьненал деза ма ду Къуръан аят. Делахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дина долу къамел нехан хьекъале хьаьжжина, нехан хьекъале, нехан хьекъало хьалоцучу кепара дина хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша дина долу къамел. Церан хьекъале хьаьжжина, цаьрга дустийца, ши эмкал ялийча и меттера, Ӏуьйранна даха а дахана аша. Цул а деза ду шуна маьждиг чохь аша ши аят Ӏамадар. Кхо эмкал ялаярал деза ду шуна маьждиг чохь аша кхо аят Ӏамадар. Диъ аят Ӏамадар деза ду шуна цу метте а дахана аша йиъ эмкал ялаярал аьлла, оццул иза деза лерина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Батхьан бохуш ерг иза цхьа меттиг цӀе ю боху Мадинатан гергахь. Ӏакъикъ бохуш йолу меттиг иза Мадинатан цхьа буьйра бу боху. Оцу буьйрий дахана я Батхьаний дахана аша ши эмкал ялаярал, ши аят Къуръан чохь Ӏамадар деза ду шуна аьлла пайхамар, Делан салам. Кхо аят Ӏамадар кхаа эмкалал деза ду, диъ Ӏамадар диъ эмкалал деза ду аьлла. غير إثم ولا قطيعة رحم боху. Иза пайхамар дешнаш ду уьш, Делан салам хуьлда. Цхьа а къа дар а доцуш, я цхьаьнца дуй гергарло хадийна, я шен гергарчу стагера нуьцкъара яьккхина, я шен гергара а боцуш, цхьана нахера нуьцкъах яьккхина доцуш, хьанал йолчу новкъа, хьанал болчу новкъа ялаяр. Хьанал долуш рицкъ лахар бусалба стагана дика а ду, хьанал рицкъ лахар дара. Хьанал рицкъ лахар Къуръан Ӏамадар, Ӏилма Ӏамадар деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къуръан чохь Дала ма боху: «المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا». المال, дуьненан даьхни, дуьненан даьхни, дуьнен чохь вехаш волчу стагана дуьненан даьхни гулдан лаьа. والبنون, кӀентий бу уьш. Дуьнен чохь хӀора стагана кӀентий хила лаьа, дуккха а мел хилий кӀентий беза, дуккха а мел хилий даьхний деза. И даьхний, и кӀентий زينة الحياة الدنيا, дуьненан хазалла ю иза. Дуьнен чохь, дуьненан хазалла ю иза. والباقيات الصالحات, буха дисина хилла долу, Бух дуьсун долуш хила долу диканаш хӀун ду? Ахь ламаз дар, марха кхабар, хьаьжцӀа вахар, закат даккхар, Дела хьехавар, Далла хастам бар, дерриг диканаш ду-кх уьш. Уьш дерриге а, и Ӏамалш, и дика Ӏамалш, خير لك عند، خير عند ربك ثوابا. Иза хьуна Далла гергахь, и дика хилла йолу Ӏамалш ахь яхь, хьуна Делера мел хир болуш. Хьуна гӀоле ду хьуна, Делера мел хир бу хьуна, وخير أملا. Ахь сатийсарна а дика ду хьуна иза, хӀунда аьлча Далла Ӏибадат деш волчо, Дела хьехош волчо, эхартахь шена цунна дуьхьал ял хир юй хууш, ял хиларе са а туьйсуш, оцуьнга дог догӀуш, Далла Ӏибадат деш ву, Далла Ӏибадат деш верг. Цундела дуьнен чохь долу даьхний, дуьнен чохь болу кӀентий, уьш дуьненан хазалла ю хьуна. Ахь Дела хьехавар, Далла Ӏибадат дар, иза эхартахь хьуна Делера ял хир йолуш, хьуна сатийса агӀо ю хьуна цигахь. قال علي رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна, Ӏелас аьлла: العلم خير من المال. Ӏилма Ӏамадар иза даьхнил гӀоле ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча: العلم يحرسك وأنت تحرس المال. Ӏилма ахь Ӏамадахь, Ӏилмано хьо ларво хьуна, даьхни ахь гулдахь, даьхни хьайн лардан дезар ду хьан, боху цо. ШолгӀа боху цо: والعلم حاكم والمال محكوم عليه. Ахь Ӏилма Ӏамадахь, и Ӏилма хӀинца цхьа кхел ечу меттехь къеда, хьаькам муха ву цхьанна кхел еш, и Ӏилма хьаькам ду хьуна боху. Ахь дуьненан даьхни гулдахь, и дуьненан даьхни шена тӀехь хьукам деш дерг хӀинца. Цхьаъ суд дечу меттехь цхьаъ судья ву, важа подсудимый ву, иштта вай маттахь, вай керла маттахь аьлча, Ӏилма судья ду хьуна боху, ахь гулдина долу даьхни подсудимый. Иштта Ӏилма хьаькам ду хьуна, ахь гулдина хилла долу даьхни шена тӀехь хьукам деш. ТӀаккха боху Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна: والمال تنقصه النفقة. Ахь гулдина хилла долу дуьненан даьхни ахь цхьанна дӀаделча, вукхунна дӀаделча, вукхунна дӀаделча, дӀадолуш ду хьуна боху. А Ӏилма يزكو بالنفقة. Ахь Ӏилма гулдахь, и Ӏилма нахана дӀа мел Ӏамадо ахьа, и Ӏилма садолуш ду хьуна. Зубайр, Дела реза хуьлда цунна, Абу-Бакар кӀант Зубайр аьлла, Дела реза хуьлда цунна, ша кехат яздеш, оцу кехатехь аьлла цо: Ӏилма Ӏамаделахь. И Ӏилма хьо къевелча, ахь Ӏамийна хилла долу Ӏилма хьоьца дуьсур ду хьуна боху. Дуьненан даьхни хьан карара дӀа а даьлла, хьо дуьненан даьхни доцуш висча, ахь дуьнен чохь Ӏамийна хилла долу Ӏилма. Ӏилма боху хӀокху уггар хьалха Къуръан долуш муьлхха а дуьненан Ӏилма а чу догӀуш ду иза. Хьо къевелла висча, ахь Ӏамийна хилла долу Ӏилма, хьуна хууш долу хаар, знаниш, уьш а хьоьца дӀадер дац хьуна. Ахь гулдина хилла долу дуьненан даьхни хьоьца долу дӀадаьлча, хьуна цхьа махкара кхечу махка воьдуш хилча, я цхьа мохк бита а битина, кхечу махка дӀаваха везаш хилча, ахь эццехь гулдина хилла долу дуьненан даьхни, машен, даьхни, цӀенош дӀадахьалуш дац цхьана а адаме, уьш Ӏаддита дезаш хуьлу. Эццехь цо Ӏамийна хилла долу, цуьнан дегӀаца йолу и говзалла, цо Ӏамийна хилла долу Ӏилма, цуьнан, цо Ӏамийна хилла йолу и говзалла шеца дӀахьуш ю цо. Цундела Ӏилма Ӏамаделахь, хьо къевелча, и Ӏилма хьоьца дуьсур ду хьуна. ТӀаккха хьо хьал долуш хилча а боху, хьо хьал долуш хилахь а, оцу Ӏилмано хьо хазвийр ву хьуна боху. Иштта Ӏилма Ӏамаделахь аьлла, ша кехат яздеш, оцу кехатца весет дина хилла-кх цо. Дала Къуръан чохь боху: «ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين». Оха, боху Дала, Дауд-пайхамарний, Сулим-пайхамарний, Делан салам хуьлда цу шинний, Ӏилма делира оха. Цу шимме элира: оцу Далла хастам бу, тхо даздина хилла волчу дуккха а нахал тхо даздина, тхан сий дина хилла волу. Ийман диллинчу нахал а, дукха нахал а тхан сий дина хилла волчу Далла хастам бу аьлла, хастам бира оцу шина пайхамара, Делан салам хуьлда цу шинна. И меттехь Ӏилма бохуш долу дош деана-кх цигахь: «ولقد آتينا داود وسليمان علما». Даудний, Сулим-пайхамарний, Делан салам хуьлда цу шинний, Ӏилма делира оха, боху Дала. И Ӏилма хаар ду иза. И хаар делира оха цунна. Ахь Дала и Ӏилма деза долу дела, и Ӏилмах къастийна. Цу шимма юха Далла хастам бира, и шиъ пайхамар а хилла, паччахьаш хилла, шайн заман чохь дуьненан даьхни дукха долуш хилла, дуьненан даьхни оьшуш а ца хилла уьш. ХӀетте а Дала шайна делла долчу Ӏилманна Далла хастам бу, тхуна Ӏилма делла хилла волчу Далла хастам бу аьлла, Далла хастам бира цу шимме, Ӏилма тхуна делла хилла волчу Далла хастам бира цу шимме. ТӀаккха Ӏеламнаха боху цуьнан маьӀна деш, оцу Къуръан аятан маьӀна деш: «فخص العلم بالذكر مع أنه آتاهما مالا وملكا». Ӏилма къастийра и метта аятехь, Дала-м цу шинне дуьненан даьхни а деллера, паччахьалла а деллера. Цу шимме хастам бира Далла, шайна Дала Ӏилма даларна. قالا الحمد لله, Далла хастам бу элира цу шимме. لاعتقادهما أنهما بالعلم فضلا على كثير من عباده المؤمنين. И шиъ тешаш вара Делах, Дала шайна Ӏилма даларна, оцу Ӏилманца шаьш шиъ Дала вазвиний хууш, оцунах тешна вара и ши пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къуръан чохь вай пайхамаре боху Дала: «وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما». Дала боху вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна: Дала хьуна тӀе китаб доссийна. Китаб доссийна, китаб Къуръан ду. Къуръан доссийна хьуна Дала боху, ша хьуна тӀе Къуръан доссийна боху пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. Хьуна тӀе говзалла а йоссийна ша. ТӀаккха и меттехь а доху Ӏилма бохуш долу дош. «وعلمك ما لم تكن تعلم». Хьуна Ӏама а дина ша, хьуна ца хууш долу хӀума. Дала хьуна йина хилла йолу и комаьршо, и йоккха комаьршо яра хьуна. Дала хьуна ца хууш долу хӀума Ӏамийна. Иштта и ца хууш долу хӀума Ӏамадар, и лахар, и лахар деза хилар. Къуръан аяташ, пайхамар къамелехь, Ӏеламнехан дешнашкахь дукха хьадогӀуш ду. ХӀора бусалба стеган декхар ду Ӏилма лахар, шен ницкъ кхачар барамехь Ӏилма лахар хӀора бусалба стеган декхар ду. Цхьана махкара кхечу махка вахана шен эцу махкахь и Ӏилма дацахь. Дала Къуръан чохь ма-баххара: «وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون». Бусалба нах бацара боху шайна юккъера цхьа нах билгал бина оцу нахе дин Ӏамадойтуш, динехь долу Ӏилма Ӏамадойтуш, оцу нахе Ӏама а дайтина и динехь долу Ӏилма, юха шайна оцу динехь, шайна динехь долчу Ӏилман оцу нахах пайда эца Ӏамабе. Иштта и динехь долу Ӏилма уггар хьалха а хаа дезаш ду, дуьненан Ӏилма Ӏамадан дезаш ду. ХӀунда аьлча и Ӏамадар, МуӀаз ибн Джабал аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية». Ӏилма Ӏамаделахь, боху МуӀаз ибн Джабал, Дела реза хуьлда цунна. И Ӏилма Ӏама ахь дахь, иза Делах кхерар ду хьуна, боху. И Ӏилма ахь лахахь, и Ӏилма лахар Далла Ӏибадат дар ду хьуна, боху. И Ӏилма ахь дӀахьехахь, и Ӏилма дӀахьехар иза тесбахь дар ду хьуна. И Ӏилма таллар иза Делан некъехь гӀазот дар ду хьуна, аьлла МуӀаз ибн Джабал, Дела реза хуьлда цунна. Абу Дарда бохучу пайхамаран асхьаба аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «من رأى الغدو والرواح في طلب العلم ليس بجهاد فقد نقص عقله ورأيه». Делан некъехь гӀазот дар санна ду аьлла, Ӏилма Ӏамадар, нагахь санна дац бохуш верг, иза хьекъалехь галваьлла ву хьуна, боху Абу Дарда. Уггар деза Делан некъехь къахьегар, Далла Ӏибадат деш долу маьждиг дар ду, оцу Далла Ӏибадат деш долчу маьждиг чохь Къуръан шена Ӏамадар ду, фикъхӀ Ӏамадар ду, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннат Ӏамадар ду. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من جاء مسجدي هذا لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله». ХӀокху маьждиге веанарг, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀокху маьждиге веанарг, хӀокху маьждиге вогӀуш вац цхьана диканна бен, аьлла. ХӀокху маьждиге диканна хӀун ду, и меттехь шена Ӏамор ду цо, я шена хууш дерг нахана дӀаӀамор ду цо. Шена Ӏама а деш, шена хууш дерг нахана дӀаӀамош верг Делан некъехь къахьоьгуш волу муджахӀиде тера ву, аьлла. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم». Мушрикинаш санний, жихӀад делаш шайн даьхница а, шайн догӀмашца а, шайн маттанашца а, маттанашца деш дерг а, Ӏилма шена Ӏама а дина, оцу Ӏилманехь дерг а нахана дӀаӀамадар ду. Дала Къуръан чохь боху: «وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات». БӀаьрзийнарггий, са гуш верггий цхьабосса вуй боху. Вац и шиъ цхьабосса боху. Боданашший, нуьршший цхьабосса дуй боху. Дац боху. Галваларрий, бусалба динехь нисваларрий цхьабосса дуй? Дац боху. Дийна болу наххий, белла болу наххий цхьабосса буй боху? Бац боху. Иштта Дала Ӏилма хууш верг, кхеташ верг, хууш верггий, ца хууш верггий, оцу шинна юкъехь болу къастам ма бӀаьрзийнарг са гуш волчуьнга тера нисбина, хууш верггий, ца хууш верггий, хууш верг нуьре тера ву, ца хууш верг боданашка тера ву аьлла, цу шиннех тера бина. Хууш верг бусалба динехь нисвелларг ву, ца хууш верг бусалба динехь галваьлларг ву аьлла, цу шиннах тера нисвина. Ткъа хууш верг цӀеннарг ву, ца хууш верг галваьлларг ву аьлла, хууш верг, ца хууш верг ялсаманий, жоьжахатий цхьабосса юй аьлла, иштта оцу шинна юккъехь болу къастамаш бу аьлла, дуккха масалш далийна Дала Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь пайхамаре боху, Делан салам хуьлда цунна: «قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث». Ахь ала боху, хӀай пайхамар, ахь ала, цхьабосса вац хьуна. Боьханиг, цӀенниг цхьабосса вац хьуна. Хьуна и боьха нах дукха белахь а, боьханиг, цӀенниг цхьабосса вац хьуна. ЦӀенниг Делан динехь Ӏилманца Ӏама а дина, оцу Ӏилманца нисвелларг ву. «لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة». Жоьжахати чохь берш, ялсамани чохь берш цхьабосса бац хьуна боху. Ялсамани чохь берш Делан динехь нисбелла цӀеннаш бу, жоьжахати чохь берш Делан динах галла а бевлла Ӏесанаш бу. Иштта боху Дала Къуръан чохь: «Къул», хӀай пайхамар, ахь ала: «ХӀал яставияллазина яӀламуна валлазина ла яӀламун?» ХӀай пайхамар, ахь ала: хууш берш, ца хууш берш цхьабосса буй? Иштта и хаарий, ца хаарий дуьйцуш, хаар деза хилар, ца хаар вон хилар. Къуръан чохь Делан дешнашкахь догӀу. Дала нах шина тайпана бина боху Къуръан чохь: хууш берш, бӀаьрзийнаш. Дала Къуръан чохь боху: «Афаман яӀламу аннама унзила илайка мин раббикал хьакъ каман хӀува аӀма». Дала хьуна тӀедоссийнарг Делера, хьуна Дала хьуна тӀедоссийнарг Делера дуй хууш, и хаа хууш верг, ца хууш верг цхьабосса вуй, вац и шиъ цхьабосса. БӀаьрзий бохуш дерг, оцу меттехь аӀма бохуш деана хилла долу и дош, аӀма бохуш дерг хӀун ду аьлча, ал-аӀма бохуш дерг ал-жахӀил, дин ца хууш верг боху маьӀна ду цуьнан, Дала доссийнарг ца хууш. Дала доссийна хилла долу Къуръан, цуьнан нийса хилла долу бусалба динах ца кхеташ верг, и ца довзуш верг, и ца гуш верг, и ву боху бӀаьрзий меттехь Къуръан чохь Дала хьахийнарг. ХӀунда аьлча и Ӏилма нур ду боху, ца хаар бода бу боху. ЖахӀил стагана, ца хууш волчу стагана, хӀокху меттехь чӀогӀа хаза дешнаш догӀу. Ӏилма долуш верг, Ӏилма долчунна Ӏилма доцуш верг тӀе ма-хьожжана вовза хьуна боху. Нагахь санна, тӀе ма-хьаьжжина цунна вовзуш вацахь, къамеле ваьлча хӀетте-ветте а вовза хьуна боху, Ӏилма долуш волчунна Ӏилма доцуш верг. Ӏилма доцуш волчунна Ӏилма дерг ца вовза хьуна боху. ТӀе ма-хьаьжжина. Делахь а, и Ӏилма дерг цо къамел дичи а, къамел дича-м тӀаккха-м цо хӀун дуьйцу ца хаьа цунна боху. Иштта Ӏилма долуш волчунна Ӏилма доцуш верг вовза, Ӏилма доцучунна Ӏилма долуш верг ца вовза. Дала Къуръан чохь боху: «Ва Къуръанан фаракънаху литакърааху Ӏалан-наси Ӏала муксин ва наззалнаху танзилан». Оха хьуна тӀе Къуръан доссийна, оха Къуръанца ахьа нахана юкъехь нийсо къаста а, и Къуръан нахана деша а деша, и Къуръан нахана довза а довзийта. Оцу Къуръан санний нах нисса а балийта, и Къуръан доссорах а доссийна хьуна оха. «Къул амину бихи ав ла туъмину, инналлазина утул Ӏилма мин къаблихи, иза ютла Ӏалайхим, яхирруна лил азкъани сужжадан». Ахь ала, хӀай пайхамар, аша ийман дилла оцу нахе, аша ийман дилла. Я ийман аша ца диллахь а, аша ийман диллахь а Дала доссийначуьнга. Иза шуна шайна ду хьуна, ийман аша диллахь а шуна пайдехь ду хьуна, ийман аша ца диллахь а шуна зенехь ду хьуна. Иза боху: «Инналлазина утул Ӏилма», хьалха хилла болу, Дала шайна Ӏилма делла хилла болу нах, кхетам белла хилла болу нах, хаар делла хилла болу нах, оцу нахана Делан къамел дӀадешча, и нах Далла сужуде боьлхий, охьаэгара хьуна. Ӏилма делла хилла болу нах. Ӏилма боху кхетам, хаар, Дела вовзар. ХӀунда аьлча кхеташ верг, Ӏилма долуш верг, Къуръан чохь долу аяташ Делан къамел ду, и Делан къамел говза ду, и говза къамел Делан къамел дуй хууш, и Делан аяташ шайна дешча, и Ӏилма долу нах Далла сужуде эгара хьуна уьш. Оцу наха алара, Далла сужуде шаьш эгча: «Ва якъулуна субхьана раббина ин кана ваӀду раббина ламафӀулан». Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанво оха, Делан чӀагӀо, Дала йина хилла йолу чӀагӀо. Бусалба нахана ялсамани, Керстанахана жоьжахати аьлла Дала йина хилла йолу чӀагӀо, иза кхочуш хир йолуш ю, олура оцу наха, Ӏилма долуш болчу нахана. Юха: «ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا». Юха сужуде а эгий, Далла боьлхуш, Далла хьасталой хуьлу уьш. И Ӏилма деза хилар Дала Къуръан чохь кхин а боху: «شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم». Дала Ша тоьшалла до, شهد الله, Дала тоьшалла до, أنه لا إله إلا هو, Ша воцург кхин Дела вац аьлла, Дала Ша тоьшалла до. والملائكة, Дала кхоьллина хилла долу маликаша а тоьшалла до, и бен кхин Дела вац, Дела цхьаъ ву, олий, маликаша а тоьшалла до. وأولو العلم, Ӏилма делла хилла болчу наха а тоьшалла до, и Дела цхьаъ хиларна, и воцург кхин Дела ца хиларна, Ӏилма делла болчу наха а тоьшалла до. И меттехь а Дала Ша хьахийначул тӀаьхьа, юха маликаш хьахийначул тӀаьхьа, кхозлагӀа Ӏилма долу нах хьахийна, и кхозлагӀа шена тоьшалла деш, Ша цхьаъ хиларца. Уггар хьалха Ша шена тоьшалла до, Ша цхьаъ ву аьлла. Юха Ша Ша кхоьллина хилла долу маликаша а шена тоьшалла до, кхозлагӀа тоьшалла ден дерш, уьш Ӏилма делла хилла болу нах бу. Ишттанаш бу уьш, боху, Дала шайна делла хилла долчу Ӏилманца, нийсонца лаьтташ хилла болу. Шаьш ала а олуш, Ша чӀогӀа хилла волу АллахӀ Дела, и цхьаъ бен вац, и Дела говза а ву. Дала Ша шена тоьшалла дина, Ша цхьаъ ву аьлла. Дала кхоьллина маликаша а тоьшалла дина, Ӏеламнаха, Ӏилма деллачу наха а тоьшалла дина. Юха Дала пайхамаре омра дина-кх, وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يستشهد بهم على أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаре Дала омра дина, уьш цара тоьшалла лаца аьлла, Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нийса пайхамар хиларца. Дала Къуръан чохь боху: «ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب». Оцу наха олу хьуна, боху, керста наха олу хьуна, хьо пайхамар вац олу хьуна керста наха, хьо Дала ваийтина элча вац олий. Цара хьайга и аьлча, ахь алалахь, Дела ву хьайна тоьшалла, Дела ву хьайна тоьшалла деш, со пайхамар хиларна, со Дала ваийтина хиларна, Дела суний, шуний юкъехь тоьшалла дан тоьуш ву, ала, «ومن عنده علم الكتاب». Дала и китаб, китаб Делан къамел ду, Делан къамел довзар делла хилла болчу наха а тоьшалла, Делан къамел довзуш болчу наха а тоьшалла дийр ду, керста наханий, пайхамарний юккъехь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и Дала нийсонца, нийса ваийта, нийса пайхамар иза хиларра, и пайхамар вац бохуш берш уьш харц луьйш хиларра, Ӏилма ду шайна делла хилла болчу наха, Делан къамел довзар делла хилла болчу наха пайхамарна а тоьшалла дийр ду. Дала Къуръан чохь боху: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Иштта оха шу уммат, пайхамар уммат, Делан салам хуьлда цунна, уггар нийса уммат, уггар хаьржина уммат дина, шу хир а долуш тоьшалла деш нахана юккъехь. Нахана тӀехь тоьшалла деш шу хир долуш, шуна тӀехь тоьшалла деш Делан элча а хир волуш. Вай пайхамар уммат, Делан салам хуьлда цунна, кхин болчу пайхамаршна и пайхамарш нийса пайхамарш хилар, оцу пайхамарша, элчанаша Дала шайна тӀедиллинарг нахе дӀакхачийна хилар аьлла, вай пайхамар уммато, Делан салам хуьлда цунна, кхечарна тӀехь тоьшалла дийр ду. Вайна тӀехь тоьшалла дийр ду вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀокхара деш долу тоьшалла нийса тоьшалла ду аьлла, вайна тӀехь вай пайхамар тоьшалла дийр ду, Делан салам хуьлда. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: روي بسنده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجاء بنوح يوم القيامة فيقال له: هل بلغت؟ فيقول: نعم يا رب. فتسأل أمته: هل بلغكم؟ فيقولون: ما جاءنا من نذير. فيقول: من شهودك؟ فيقول: محمد وأمته، صلى الله عليه وسلم. Къемат дийнахьа Аби СаӀид ал-Худри дийцинчу хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира: Къемат дийнахь Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьавалор ву. Нухь-пайхамаре хоттур ду Дала, ша хьайна тӀедиллинарг дӀакхачийрий ахь аьлла. Нухь-пайхамар эр ду, Делан салам хуьлда цунна: ХӀай Дела, бакъ ду, ахь сайна тӀедиллинарг ас дӀакхачийра, аьлла эр ду. Юха Нухь-пайхамар нахе хоттур ду: хӀокху пайхамар дӀакхачийрий шуьга Дала, ас шена тӀедиллинарг дӀакхачийрий шуьга аьлла. Оцу нахе хаьттича, оцу наха эр ду: тхоьга цхьа а пайхамар ца веана, цхьа а кхерам луш стаг ца веана, аша лелош берг Дела реза воцуш болу некъ бу, хӀара некъ аша лелабахь Делан оьгӀазло хир ю шуна аьлла, тхоьга цхьа а кхерам луш верг ца веара аьлла, эр ду оцу наха. ТӀаккха Дала Нухь-пайхамаре хоттур ду: хьан тешаш буй ахь дуьйцуш дерг, ахь хьайна тӀедиллинарг дӀакхачийна аьлла тоьшаш буй хьан аьлла. ТӀаккха Нухь-пайхамар эр ду, Делан салам хуьлда цунна: Мухьаммад-пайхамар, цуьнан уммат ду шена тоьшалла дийр долуш аьлла. Иштта вай пайхамар уммато, Делан салам хуьлда цунна, кхечарна тӀехь тоьшалла дийр ду, вайна тӀехь вай пайхамар тоьшалла дийр ду. Дала Къуръан чохь ма-баххара: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Иштта оха шу уммат нийса хила долу уммат, юккъера хила долу уммат дина, аша тоьшалла дийр долуш нахана тӀехь, шуна тӀехь тоьшалла дийр долуш пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта и Ӏилма, и Ӏилма Ӏамадар деза хиларна, и Ӏамадар, и хаар деза хиларна, Дала омра а дина-кх пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна: وقل رب زدني علما. Ахь ала: хӀай Дела, хӀай сан Дела, Ӏилмангахь сов ваккхахьа со, аьлла. Дала Къуръан чохь вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар, элча волушшехь, пайхамаре Дала омра дина: хӀай Дела, Ӏилма Ӏамадехьа суна, хаар лохьа суна, Ӏилмангахь сов ваккхахьа со, аьлла. Вай пайхамаре Дала омра дина: хьайна Ӏилма деха, хаар деха, аьлла, Дала омра дина вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз ша динчул тӀаьхьа, пайхамар хилла ша олуш, хӀара дешнаш олуш хилла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. ХӀай сан Дела, ас хьоьга доьху пайдехь хилла долу Ӏилма, пайдехь хилла долу хаар доьху ас хьоьга, аьлла, доьхуш хилла хьалха. ШолгӀа, айхьа къобал йен йолу Ӏамал яр а лохьа суна аьлла, иза а доьхуш хилла. ЦӀена хилла долу, хьанал хилла долу рицкъа а лохьа суна аьлла, иза а пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа кхо хӀума доьхуш хилла. Хьалхарниг пайдехь хилла долу Ӏилма, пайдехь хилла долу хаар, Ӏилма, хаар лохьа суна аьлла, иза Деле доьхуш хилла цо. Айхьа къобал йен йолу Ӏамал яр а лохьа суна аьлла, шозлагӀа иза а доьхуш хилла. Хьанал хилла долу рицкъа а лохьа суна аьлла, кхозлагӀа иза а доьхуш хилла, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا لما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء، وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Деха хьадис ду иза, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар аьлла: Ӏилма Ӏамо чувоьлла, Ӏилма Ӏамош долу хаар чувоьллачунна, хаар лохуш волу, Ӏилма лохуш волчунна, Ӏилма лахар некъан новкъа ваьлла волчу стагана Дала ялсамане боьдуш болу некъ атта бо цунна. Ӏилма Ӏамо новкъа ваьлла волчу стагана Дала ялсамане боьдуш болу некъ атта бо цунна. Ӏилма Ӏамош волчу стагана маликаша цо деш дерг чӀогӀа дика хӀума долу дела, Ӏилма Ӏамош волчу стагана кӀел шайн тӀемаш доккху. Ӏилма хууш волчунна стигалнашкахь долчо а, лаьттанашкахь долчо а, хи чохь долчу чӀераша оцу Ӏилма хууш волчу стагана Деле гечдар доьху. Ӏилма хууш верг кхидолчу седарчашна юкъехь бутт беза хиларе терра, баттах тера ву кхиболчу седарчашна юкъехь. Ӏилма хууш болу нах, уьш пайхамарийн, Делан салам хуьлда цунна, пайхамарш буй, церан верасаш бу уьш, цаьргара Ӏилма, церан верасаш бу уьш, цаьргара ирс эцна. ХӀунда аьлча пайхамарша уьш церан я деши дитина а дац, я шай дитина а дац, цара дуьтуш дерг Ӏилма ду, и Ӏилма хьаэцна болу нах, кхочуш хьаэцна хилла болу нах, уьш оцу пайхамарший, тӀаккха элчанаший верасаш бу уьш. Дала Къуръан чохь боху: «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر». Оха Къуръанна атта дина Дела хьехаво, Дела дагахь латтаво, хьехамана и Къуръан атта дина оха. Хьехаме догӀур долуш дуй. Дала Къуръан чохь боху: «ويزيد الله الذين اهتدوا هدى». Дала нислуш хилла болу нах, уьш нисбарехь Дала кхин а сов боху. Шаьш дӀанисбала гӀерташ хилла болу нах, дӀанисбелла хилла болу нах, нисбала лууш хилла болу нах, Дала уьш нисбарехь сов боху, уьш нисбан гӀо до царна Дала. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала ваийтина пайхамар хилла иза, Делан элча а хилла иза. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делаца къамел деш хилла цо, Делан аз хаза а хезна шена. Муса-пайхамаре хаьттина цхьана стага: «Нахал дика хууш мила ву, нахана юккъехь дика хууш мила ву?» — аьлла. Муса-пайхамар ша ву аьлла, нахал дика хууш, нахана юккъехь дика хууш верг. ТӀаккха Дала бехк баьккхина цуьнгара: «Хьо ву хӀунда элира ахь, Дела ву хӀунда ца элира ахь?» ТӀаккха: «Хьол дика хууш болу лайш бу шен», — аьлла Дала Муса-пайхамаре аьлча, «Хьол дика хууш болу лайш бу шен», — аьлла Муса-пайхамаре Дала аьлча, Муса-пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, ша пайхамар, элча а волушшехь, Делаца къамел деш волушшехь, шел дика хууш верг ган а лиъна цунна, цунна тӀекхача а лиъна цунна, цуьнгара нийсо хьаэца а лиъна цунна. Иштта хӀокху дуьнен чохь жима а, воккха а и хаар уггар хьалха хаа дезаш дерг, ца хиъча ца долуш дерг, хӀора бусалба стагана шен ламазах дерг, ламаз эцарх дерг, ламаз эцар арканаш, ламаз дар арканаш, Марха кхабар, марха кхабарх дерг, закат даккхар, хьаьжцӀа вахарх, и хӀумаш массо а бусалба стагана хаа дезаш хӀумаш ду, уьш ца хиъча ца долуш. ТӀаккха важа долу Ӏилма, и Ӏилма деза хилар, и Ӏилма хаар ду иза. Ӏилма аьлчи, Къуръан Ӏамадар тӀехь саца дац Ӏилма, Ӏилма дуьнен чохь долу бусалба стагана, бусалба нахана пайдехь долуш долу дерг а Ӏилма иза Ӏамадар ду. И Ӏилма шен Ӏамо таро йолуш, паргӀат а волуш, Ӏамо меттиг йолуш, и Ӏилма Ӏама а ца деш Ӏаш верг, цо йойуш ерг дуьнен чохь Дала шена елла хила йолу паргӀато ю. Цуьнга Дала къематдийнахь хоттур ду, шен Ӏамо йиш йолуш, Ӏамо таро йолуш, цо Ӏама ца дахь, Дала цуьнгара бехк боккхур бу. Хьалха вай дийцина хилла долчу хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, къематдийнахь диъ хӀума хаттаза, иза меттера ког дӀабоккхур бац цхьана а адамо аьлла. Царех цхьаъ ду, хьо жима волчу хенахь, и жималла мича меттехь яккхар ахь. Цигахь ма ца аьлла, хьо къанвелла кӀелвисинчу хенахь ахь хӀун лелийра? Ма ца аьлла цигахь. Хьо жима стаг волчу хенахь, хьо лелалуш волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь ахь хӀун лелийра аьлла, хоттур долуш ду къематдийнахь. И меттехь хаттарна жоп далур ду дуьнен чохь, ша жима волчу хенахь, ша паргӀат волчу хенахь, ша лелалуш волчу хенахь, Делан некъа тӀехь нисвелла, ша Ӏамо дезаш дерг Ӏама а дина, Ӏамадарца бен, хаарца бен бусалба динехь нисвалар дац. Хьуна хаийла Дела цхьаъ хилар, Дала Ша бохуш хилча, хаийла бохуш хилча. Къуръан тӀехь уггар хьалха доьссина хилла долу аят дӀадеша аьлла доьссина хилла ду, дӀадеша аьлла доьссина ду. Иштта хаар, Ӏамадар, Ӏилмангахь сов ваккха, Ӏилма ло аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доьхуш хилла. Иштта и хаар, Ӏамадар, кегийчеран къаьсттина декхар ду иза, баккхийчеран а декхар ду хаар, Ӏамадар. Дала Къуръан чохь боху: «Шайн доьзал, шайн даьхний жоьжахати чу бахарх ларбелаш», боху. И доьзал, шайн доьзал, шайн догӀмаш жоьжахати чу бахарх ларбелаш. Доьзал, шайн догӀмаш жоьжахати чу бахарх ларбар хаарца бен хуьлуш дац, Ӏамадарца бен. Ӏамадан дезаш. ХӀокху меттехь болчу нахехь цхьа а хало яц, паргӀато ю, Ӏамадан дезаш ду. Пхеа дийнахь бераш школехь Ӏамийча, ши де оцу берана дӀадала дезаш ду. Оцу шина дийнахьа оцу берана шен хӀума, бусалба дин хӀума ду Ӏамо дезаш. Шина дийнахь бусалба динах дуй кхето дезаш, и ши де мукъане оцу бусалба динехь йолу воспитание оцу берана ца елча, кхана уьш баккхий хир бу, хьала а кхуьур бу, и меттехьа уьш бусалба динехь кегий болуш нисбинехьа, дӀанислур бу уьш, баккхий хиллачул тӀаьхьа уьш нислур бац. Уггар хьалха Ӏамо дезаш ду, хаа дезаш ду. Дала Ӏилмангахь, ийманехь совдахийла вай, тӀаккха вай Дала къобалъен йолу Ӏамал а лойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.